Амарманда Хундата Харакшет, студиса Байлмата Дупова. Мунодаримне Манесаре Эльшин, Будадин Чижне, Заншалта Санхен, Йихур Ролин, Захирле Орлакша, Ратнажаб Лама. Сэмбена Ратнажаб Лама. Амарманда. Эйден Хуайно, Хумбалтукуи, Утулун Хуайно, Залубалтукуи, Гедактал, Мане Орданемне Хум, Илангая, Мане Бурят Хум. Бые аргуихер тра харзалоха камнахи хусживатагвера. Тимхе худр шанга бейте илур бейте явахентуло хунхда аршанда оржа тра нарингунга йилда. Тихже залхатернага жиленига аршанда шамархи хусже тра бейдимже же явадак хунут бейтагвера. Мунодремне мане хорлдон аршан болугут тухе. Та инен тухе юнгш хилхвенапта хилжугутта. Та я недавно ходил аршанд хоха аршан куртка, что мне хумбухне буин буйе долдет химапта. А вожин былглужу хун мандейне ирдини буйегеша хода их шохла буйе хем беган сичхилшир стикша ажилшир шоркштей вехан. Тремне мудеже хумбухн мудеже веха. Тикде зармезон турхо гархаха что тим шамбе шанга. Упшун им дадил дукуй тем быть ебха. Тем зонда аршан им на хате был тра тогошку я хамагу им обта. Тихотен багаха хочешь нега или го бурго хотата нега до того шатл тего гал багатейшек тем зонот зало гал аршан им хуртже бинге тинцури алдунго гори ебхан их шохли им обта. Тихоте дала наи хуршот Аршангар ябжихилеха, термне захи мун улдоуи. Сакта аршангар ябжиха дабал димышинге, орайта шам хожум данжинге тема харбтха. Тихидан залоха душу тави наханха яват бие шагна архажа. Зарез зарминда аршанга ему хуртыжы бие захажы тинзуртын оролжы тежи ябахала отына халха бие хэтэвэха. От наханда тигадл бойын ехи үлтхи орлтхи гешимна ехал. Тима хомареш, шохулеш, ундыр зірген яптылыг жайлы қиымапты. Ухивуң епхада, ухивуң наханха ошы жухун болхы гешко? Болхы. Зарима хуғудут хол идеянды моу айтык. Идея жүрүккой. Нега хепхе-хапхе шықырттегу, нега темхын печене, ема дед. Тигад унгурху анха. Тигад айтыра бұй хуғ жынығы. Бұй шатылыр ногой. Тихотынла тега дөмілік дөң емі бұхайна харагай дөңгірхі бұла хатырымны юнетлі шамдыр емі жаған хар бұлнапта. Тихоте тиімі хуғыды ешен хухын аршан. Аварша хототы аршан емді ебол жытыр аршан олғадык заншылтай хапта. Тихотын тінді шатыныға хойыр ғорумын қонықс аршан ухар бәтірал. Хол шынгесте болатыла, идемір болатыла. Хата шадыл тайгар, урма тайгар, тема оты отты кышкыл дейм апта. Анханы, мана бағыш байхады дарме хуғыд оты егірті хенгей жа хуғын аршан ваш, аршан олғы жа бейнак жа долды жылы бейдіг хан. Тегеде нағатай шол хада, мана нақса ва нақсы жи хойр убуху ават, убуху не холды, август, сентябр шақу кышку тір бағарлы, моря тіргілетлі. Тергеде хуғадыл, тоғо хунхи имай хуболтын авадыл, хорио дудыргур аршанды зоржашты калда. Тихотын, жань би баға хурголин бағап, юнды хорин гудыр байх яхтейм гжа соқыдам негалай. Но горубун гудыр бұйы задырд дейм апта. Холдын горубун гудыр со бұйы шығырға соғылыр дейм апта. Тірне донды адығын горубун гудыр бұйы ярғыл нейм авашта. Адығын юхун гудыр ябхай Бұйын өлшілгейшіне ұданшы кептік, темің қана өтешіне соқым нүгі табың қана ғодар соқым байқарылы үшін емап деді. Лап. Лап тежі бұй арғыл қар үшін емап деді. Мейін үгіт негі қойыр дұрор көйір шот, аршанды шот, аршан амсыбы бұйыр қарахың үшіне тірі мүне аңқыда арғы бұшы. Мейін үлі орты аршанды құртты Мұны өне сақты де, құрдым машин тәл, мұны өне зонғылы көл-көлді жатылы, негі қойырдыр аршанды. Ябуд. Ябуд құрты хұм болатылы, дегерлі көл-көлді деп іштейм апта.
тэр хата яхав хонирхожи үзэжи болна. Тэгэхдээ үнэн буяар галхаг бол удаахнаар. Зориж ушх хэрэгтэй. Хамгийн бага талдаа нэг 10 хоногоор зоржих юм аптаг ан. Тийм бодол байна. Тэгэхдээ хүн бүхнээ буяхэ тэрмнэ. Шин дүнхэн дүнхнээ хөвөд хэ тань наршаан юм дордог гэхдээ үгүй нэ хандаш орж зог үг юмнууд явж байдаг. Тэгэхдээ ондоот хэ хари газар хаагуу аяар хэдийн мянган модны санаа хүнүү зориутыг ирж манай аршаан юмд орж байд юм аптаг. Хүнээ хэрэгсэл, хүнээ буян таталзах юм гоо эдэнэрэ хүнүүд л аршаан юмд орж байдаг. Тийм анхана аршаан гэшмэн үнэн дээрээ ихэл шухала. Шин гэлэг болбор гэд лама. Өөрө агын зугаалэд түрүгдэхэн. Тэгээд баг наханда саша хилэ давж шинхэн гарахан. Шинхэн дэл тэг бүхэн хараа байгаадла. Ирээд онор наша улаан дуру олон бариаду дурага наша шилжүүлж ерхэн. Тэгээд ирээд ерхэдэй хада хотын шархатай тэндэй ерхэн. Өөрө имшил ама тэндэш ихэн имшинар олон байгаа. Тэгээд тэндэй им им уу хотанла тийм түр зур тоглоод л сааша үнэн тэр шарханыг эдгэж өгдөггүй ингэж хэлхэ. Тэгэхэд л тэр бүхэл идея юм их нарилхада тийм л байдалтай л явах юм апта. Тэгэд энд ирээд ивлгийн дасан дээр ирээд л ламнараа ол заадл баралхаад л цэбиков мөнхө хамбод баралхаад л тэгэд хорлдод мөнхө хамбом нэмшээ апта. Тэгэхэд бахал өрөнгөө тэр байдал хэлэм апта хотын шархатай бэ. Тэрэний им уходом не их тийм улуу үдгэ им уу та ямар им хэлэх вэ гэж шавтдаг гэдэг нь мөнгө хамбом нэ имэрш яхам яхаш нэб тийм баруун тэш уту булаг байна. Уту булаг хөрөөд л тэнд хотын аршаан байна. Тэрний ивлгийн аймаг торшдог. Ивлгийн аймаг торшдог. Оронгийн нанхана тэр баруун захаарл мөн олон хүн уту булаг торшдог болхон. Тэндээ ши хотын аршаан залаад хихээр залаад. Ууж бай. Дээр дээр хэнлээ. Сая юм хомор болгоо. Өглөөгөр саяга ухаа угаад бүшэ сагтнала тэр аршаан уухыг жаралда. Бүлээс үлээд унаг шу хуй төр унаг шу оронго аянда таруулаад л уу гэхэд нь л дүшил литрэ фляг бидон. Тийм ам хартаар л асархад нь 7 хоногт хүрдэггүй ингэж хэлэх. Тэгэл тэр дээр дээр хэн угаад л хар со угаад байгаа л дахин оршо тэр хотоош олголоход нэг шарх байггүй. Тэгэхэд нь гэлэг болвор таараа тэр имшин хэлэхээр манай нютагам аршаан гэш үнэн дээр энэ имхэ улууштаа гэж улуу болно гэж тийжл өрнөн хэлэн угу байха ахэр бие хүмнэ ухунд хөдөл тэ жил гэж байдаг аа тийхдээ хүн аршаандаш амрах эрхтэй гэж гоо аршаанд гэхдээ ухунд хөдөлтэй байх да шань на хотлнод 8 хотл байна. 8 хотлэт нэ юм хэмтэ манай энергетичск энэ канал гэж хэлхэгөө. Дэхэн манай хувнууд хада тэр махбод руу харанхай байна. Ухан до хотлтай ухнаа энергив жинэвч. Гал до хотлтай галаа энергив жинэвч гэрл жил бүхэнд нэ манай хувгууд юм нэ гэд хэлгэгдэж өрөн ондондо илш хоряа жав жинэ гэж хэлэх хэрэгтэй. Элжэгэр. Аха. Тэгэдэн шин ухунд хөдөлтэй байгаа их ухны хажууд бүдүүлэг тийг хориултэй гэдэг юм апта. Юунд бүхэд ухна энерги авж байхад дан их дүүлэх бол хатрны баа болохгүй гэж хэлэх. Галд хөдөлтэй хүн галтай нарилах хэрэгтэй гэдэг тэр хухална. Тихдэн шин бүгд өдөр бүр ухууж байна юм апта. Ухуугаа сайгада юбда ужил байна шингэн юм ужил байна энэ ухнаа зүйл. Тихдэ ухан оржил байна. Тэгэхэд тэр жилдээ хада аршаан юм да орхойн нарилаа хад эрэг жил би хэлхэв. Нэг их дүүлэг байга. Их дүүлэг байга дээр трэнтэ трэнгүй бүгэ тэр ухнаа илш авжил байнавтэ. Тэгэхдээ тэр жилдэн нарилаад тэгэхдэн шин окторгой дуу хөдөлтэй байгаа баха улуу гарса трэнд ба авжил кохоз эргэсэн. Жахам ин нэг ам төгөрөөдгү торходороо ихэр бишэр гэн баха тийм зэрэгтэй баха окторгой хөдөлм нэвэх. Үшээ сагтан шин шороо идэх хөдөлтэй байгаа гамгүй аршаан хүрдэг тийх авагтийх тэгэхээр хий халхиндо хөдөлтэй аа
халон аршане нарилха хэрэгтэй хүйтийн авж болох холоны болох күйгэн заварнууд зурхайн заварнууд мэт хугаар дим авта. Шутонте дэмбрэлтэ аршангууд аваад үсгэдэ нёток бүхэнд өөр өөрийн аршаан байдаг гэж шавта. Хурамханд хурамханы хэтгэлж байдаг юм да. Өмхэм нэршаан хүшгэр нэгэдл бүксхэн гэж хэлхэ. Эвлэгдэ халуутын аршаамны гэж жил аргу үйхэр трасуутэнд манай илэнгаяны хотдымны дүтвэхэдэн хүн олюггүй олор явдаг үлшинхэ. Хэжэнгэдэгэ баха орды эрэ нэршаан гэж гэхэмэтэ. Алханда алханын аршаан гэнэбдэ. Тижвэ же нютугнютугай аршаанда тэр Хориултай байгаш яхан тиймэ шутуунтай газар хаатар аршаанды хүртэжы тэр ошыжы амаржы болхы гэшгүй. Тэг ухунда худалдай жаатар торхы имын абангүүгар шын авад амсажы уғыж байгаа болхы им абтай. Дүгүд үдір бүрі тэрэнтэй тэрэнгүй. Хари уудаг аршаан гэж байдаг. Бүдэ уғыжыл байнаг аш абтайда. Шын ина яблны даван байнаг абтай. Яблны даван тэр хүхүйн аршаан гэл сэбдэ. Саша шоғамны зимхүйн аршаан гэж байха. Ина яблны даваны аршангуд, жүпхэхэнэ аршан имүнгэш мэнэху мэнэ анхады хотын юндаршдаг. Новорловскэйн аршан нэнэх ортаг ху хотадор жвэдэг. Шэйвэндэг жвэйха. Идэм нэху хотын талар ортаг жвэй харагшаб. Иршэтэй гастэн дэхэн гар жвэйха. Тэгээдлэ сутэйн гэхэдэ хүхэйн аршан ема оржээн ема бта. Тэгээдэн аршан амсажээ хэдэ ухэнда худлтэй шаха болхор. Айлғанып. Тегеде торхып қадал нарилғы қырғдай. Елінгі я халуын торхып. Боттыр хал. Халуын торхып. Халуын торхып жән ават, хүлдің түрінде хүлді дарқы болуға, түрімне ехінхе орауға дейрі. Хүнж ябжы болуға, тар халуын торхып, хүнж ябжы болуға? Түрімне бұл жән рак, новообразован текін абжы болуғы. Дарылты үксудік давлений ехтез гипертония годы болып көйі. Бағыл қарылтай. Тіндімне нәрілхейм нөт олым болқыл да. Зүрхі өптіті көнуд, тірі аршанды зүрхіе оруылжы болып көйі көйі темі нөт нәрін байқа. Хүйтің аршан темі үші. Шәне халуатын құрқыре дерге оғым божайны көпті. Нәнді қыда тежі темі үхі нәрілік көйіл да. Но тихэдэ бахал тэрэн зоғал завар им байгаавзы. Ихэ даралттай хунуд толгай дэрэ ихэр тэрэ цокиолхо бла ба тарай жонуха айул байгаавда. Дихэдэн шэн алханды гэхэдэ тэрэ юнды уртажу байхэн тэрэ урсхалдатын ошоадла унын дэрэ тэнд удан гэбтхэн бахарг гуэм абда. Ороадла бэээ норгохан буладла хунудла хүржы дэбхэржы гаржы гэшгэбда. Дихэдэн тэдэ энди хуэтэн аршан яхам тэм Халуын аршаамны халжидайда. Халуын аршаан абад хүн хэдэш нэм бүйэн нарилжы ебхайтай болны гэш ба? Нөнэг арбаад хүнэг сухам нарилхы им абда. Дэгэдэй нэмнэй им хайнаар хэлсээд, тэр заабры им ин хүм үдээд, нютагайзан орны ярилсэжы, хэлсэжы тэжэл орхы им абда. Хамаагүй тэр рүгүйг одор оржы байха бүш тэр бнэ аршаан гэш мнэ шадалтай, тоғатай, дэгэдэй бахал нарилх хэрэгтэй. Тэм болнул да, тонзуб. Радна жабылама ұшоу хүлжуғыдда, әні мұно ерэд байхыдатны игэл тэрэ пақшығай өдүрнуд дайрылнад байна. Мұно жылы зүрхайгар июлін арвынныгын хэ арвын долон болтыргыжы. Яш е тэрэ ины үйді, пақшығай үйді тэрэ ұхын нағоорны гэшхылды гэбдя, сысыглэй гэшхылды көлі. Сысыглығын үйіне кішкілдік. Ені үйіді хүн зәнейі нө рабуға әкте, нө дүндо бұқұрты әкте оға күжі. Тұрху құры үлін екі болшы ағы бүйде айылғыды көпте. Тегіде ені яқы болны кеші бүйде. Ені зоны үйі байғат байғылда амырқа ашқын нады зақын. Темі үрхі үй болшыны көпте әлі хайшынгай хамнай дейрі гэшіп, яғад байға айын өдірнөөтсі бүйді зүбөр, ғуримарны байжы үсхі гэшіп, тегіжі таманты хөржу үйтті. Тені бақшығы үйді ғыды ұғынаймны тірі нарин бүйі тоғынан бүйі қобірінің кішкілх ем апта. Молекулярын атамарыны основы дейрі тірі ондау болна. Бүрділін. Бүрділін ондау болна. Юмын бүхімне хылғыжы байқа етті. Оғын шығада
жилдейн нэгэд хэнгийжа хубиржа орынгоо шанар емэй шатла хэлбэхэй ядэй мабда. Тихэдэн хада тэрэс актан ямба. Тэ гэртэ бай хэн жэн юнсо хава емэнсоого авахан ухамна яхшгүй. Тэр тэмэй ихо уршил торобгүй. Тэр хэр бай хэн нуур, гол, мүрүн горхон емэ тэр бэлээр тэр хубиртлд орхагжа. Элг хэрэгдэй. Тэхэдэй, яхабда, бахшагай үйсоадий долуон хонгсо бүйе тэпшээдл бүйе ябжусхэйм абда. Тэхэдэй, нэгэй ихо хонинг юм бүхэдэ, хэдэйн жилэй уртай гэшта өвэр монгол хоу айлшадууд гэрээд. Тэдэй, эндэй дахуулжа байгала башабдэй. Байгала башад лүглогор ұшы лусууд тахи бүбдэй. Байгалда үргэл емүргүй бүбдэй. Лүг Тэгээд тэрнээ үншалгаа дүргээдлээ жах халтамар улаад. Тэгээд манээ энэ улаан үдийн мүнөө үйийн бүриадүдэй яху болшан хэймүгүү. Ошуадлы байгалдаа шунгүү хаан аймабдэйда. Дахин үдэрэй үйдэй хүргэн байгалурун тэр үбүр монгол шуудаа дахуул жа шуубдэй. Ошуадлы бүдэй бүдэй энэ байхан изэн зонгадаа тэр шэрэй емэй гарган, эдээн ундаа емэй гарган жа табижу байнг Үбүр монгол шууд өмнэ хүү өдөнгөөн яуты, заншылты дэгіл хүпса хара, гарадыл байгал үру харадыл өдөмнэ мүргүл хэш бада. Үргүл хэш өнэ. Ягадыл бүдін хажудын байгадыл, нөгөөді тэрттэрэр ғондар жайхан ордууд бүриадуд өмнэ гайхалдадыл. Хэнш ғондар хобыл жоу. Тэдэр холхой заржи ерхэн зон, байгалды ержи бүйеу ахып тэгэжн нэгэнэнш сэтхэлды үгүй байгаа. Байгал гэш ий шүтэйн гэж. Шүтэйн гэж хан жа сэр өзэгл жа тэж сэтхэ жа явахан зон байгал руға харадыл мүргүл хэшо. Бүйэн тэгэдэн ла тэрэн тэхэй мартан гайшагл байж айнабдэ. Юм бэхэдэ би оро гушан таба наха хүртэро байгал ар ий хүр жа үзуугэ хүн. Тэнда ухандарха гэж би ойлогүй явахан би. Тэгэд байгал ашхад ол байгал ха Хүртуудла, амахүрудла, дегадла, ябжу байдаг байхан. Хүүлэй сагдал айлшад имнуудый байгал ема башхадаа, дегад, юнхөб, ухандархудан тэй оролсоудла ябжу гавашта. Дегадл, толгой соха мартагдадаг байндар. Дегадан хада хүүлдэн гэдар үүр монгол шуудый харадла. Бэдэшне, юмэй нилэн алдахан зонхабдэда гэжа, өргөө ханадла. Тим болна. Мүнөөнөө эндэхі бүриадуд үхэдэмнэй ехіл хомарай болу. Хомарай болу хэймабдэда. Тэр холохоу ерхэн зонжын тэйм байна. Байгалда оржа хүлгэ хэрэй уахаг жынэгэн ухаандан оргүй байна. Ерээдл мүргүүдл. Тэд яхабда харгайнгаа тоху ема. Харгүйн ангэн архандах байна. Байгалда орхогтэ хэдэмнэй үйэбда. Хүлгэ уаха ана улаангүд шод бүдл Манай бүриад үтті хылхийм абдайна. Анханай хэдий мянган жылды тар. Манай элінцэг хулінцэгай мэнэй ежэн ангенар мүнөө үлтар хатагалжа авжа сарханганы байгалим нэй. Байгал далайм нэй. Эгэ саашыда хэдий баха мянган жылсо хүүгүд имн үттім нэй, үрі хүүгүд нүрттім нэй. Сааша айны сэвэр занда, ариун занда сааша ошхэндлу. Бүйдей мүнөө байхан зонуд хада, энэ байгаалда айхы нарин, нягта хандаса гарқа етэйм абдеда. Энэ маандаха дулдайды жайна, мүнөө сагтал дулдайды жайна. Энэ бүхэдэ бүхэй бохэр емэй хутэрэру хаядла. Гээд гүйлдэ жай хада, хулдан лосуудта хорл уладл, бах үпшын емэ болуадл, тэр үпшын гоу хулдан хаана ямар имшинда, ямар ашандар галхав ептэгэж гүйлдэ жбэн Байгаалда нарин-нар ханда жа ява ханны хэл хайан гэж бих анхавайнаб. Ем бүхэд мүнөө гэд харна гэбдэда манай энэ байхан мүнөөнэй үйн зонууд өмнэй энэ сэлэнгү мүрүн емнэй энэ өдүүн голайнгоор ер явжа бог шарай ема сухул болжа яжа телевизор емдэ хуғар жа сэбэрлэж байна гэбда. Тэрэ хайан, ихэ хайан. Но тихэдэ тэр бог шарай хайан гүйгэр ихэндэр байгаа бүрю хайан лэгжа анахтах байна. Емэн хоно бүйдей хада тэрэнэй нарил хылы яутэбдэ. Бүйвэдэй хэлжы байха хүүгүд имдэй. Хүүгүдэнгөө шэнь шэхэр дээд сарайын хаяхан тэрэнэй хайжы болгүй хэхэлэдэл хүмүүжылгүд тэрна. Хэн
оруулжвай хайтайм абдидаа гэшай. Тэр нь яхан улху байнаб. Тэгэж наринаар хандаж байгаа хамна нютгаймны байгаа алия. Байгал далай аршаан болугууд мэнэху нарин зандаа, цэвэр зандаа, тоутай эмтэй, домтай зандаал гэдла сашаал кугуддамны үлдэгдэхийм абдаа. Тийм, тон зүбхүлж байна. Зайр аднаж болом, манэдам жулгуды ержа хавада хандатнай аргүүгүй байртай байна бдэ, тандаа хайны хүргэн бдэ. Мүнөөдір маны сагдам жулгуда аднаж болом тайху аршам болуғуд тухай хүрлдвэг айшы бдэ, дахин улзатра байртай.